Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi da'awatihi bidarain amin. Babun la yu'ti ora aweh sapa wong al-jazzar ing tukang beleh nal haji sangka korban syai'an ing suci-wici. Wa bihi laqal hadatsana Muhammad ibn Katsir qala khabarana Sufyan qala khabarani ibnu Abi Najih an Mujahid an Abdurrahman ibn Abi Laila an Ali radhiyallahu ta'ala anhu qala ba'atsani ngutus ing ingsun dapat Nabi sallallahu alaihi wasallam fakumtu maka jumeneng sapa ingsun alal budni ing ngatasi pira-pira korban fa amarana maka perintah sapa kanjeng Nabi ing ingsun fa qasam tu maka bagi sapa ingsun luhumaha ing pira-pira daginge pira-pira korban budin tuma amaroni nuli perintah sapa kanjeng Nabi ing ingsun fa qasam tu maka bagi sapa ingsun cilalaha ing apa wingi cilal niku ing pakaiane budin wa juludaha dan pira-pira kulite budin nggih napa untuk korban itu. Nggih, cilana pakaian ini. Pakaian ini. Pelana unta. Itu kan juga ada nilainya kan itu. Kalau dijual kan mahal apalagi dulu. Kalau terbuat dari kain, dulu kain perkara yang mahal sekali. Qala Sufyan wa haddatsana Abdul Karim an Mujahid an Abdurrahman ibn Abi Laila an Ali radhiyallahu ta'ala anhu qala amarani perintah ing ingsun dapat Nabi sallallahu alaihi wasallam an aku mak ing ento jumeneng sapa ingsun alal budini ing atase pira-pira korban wala utiya lan yen to ora aweh sapa ingsun alaiha ing atase budin syai'an ing suci-wici fi jizaratiha dalem nyembelih budin. Ya, jadi di sini ongkos nyembelih jangan diambilkan dari bagian korban. Enggak paham ini apakah larangan tahrim atau hanya makruh atau bagaimana? Toh kalau ini menyembelih budin, Sayyidina Ali sing kula ruwi lho nggih. Sayyidina Ali nyembelih budin kan enggak perlu budin lho nggih, onta lho nggih. Kan enggak perlu teman-teman yang banyak koyo di sini nyembelih sapi gitu. Nyembelih sapi kan paling gak wong loro wong telu sing njrimpung niku. Nggih. Kalau unta itu kan langsung dibeleh nurut untane. Dibeleh gak ngamuk. Babun yutasaddaqu digawe sedekah apa bijuludil haji pira-pira kulite korban. Wa bi laqal hadatsana Musaddad qala hadatsana Yahya an ibni Jurayd qala akhbarani Al-Hasan ibnu Muslim Abdul Karim Al-Jazari anna Mujahidan ing satune Mujahid akhbarahuma iku ngabari sapa Mujahid ing Abdul Karim lan ing Hasan bin Muslim Ana Abdurrahman ibn Abi Laila akhbarahu iku ngabari sapa ibnu Abi Laila ing Mujahid ana Ali radhiyallahu taala anhu akhbarahu ngabari sapa Sayyidina Ali ing Abdurrahman ibnu Abi Laila ana Nabi sallallahu alaihi wasallam amara ku perintah sapa Nabi ing Kanjeng ing Sayyidina Ali an yakuma ing itu jumeneng sapa Sayyidina Ali ala budanihi ngetasi pira-pira korbani
korbani Kanjeng Nabi. Wa anduksi malan yaton bagi sapa Sayyidina Ali budnahu ing hayawan korbani Kanjeng Nabi kullaha sakabeh buden luhum harupane pira-pira daginge buden wa juludalan pira-pira kulite buden wa jilalan pira-pira pakaiane buden. Ini diterangkan seyogianya itu onta itu dipakai, ditandai kalau itu adalah binatang yang dituntun itu adalah untuk korban biar nggak diganggu oleh orang lain. Zaman jahiliyah pun masih menghormati kepada binatang yang mau dibuat korban. Wala yutilan ora awes sapa Sayyidina Ali fi jizaratiha ing dalam nyembelih korban syai'an ing suci-wici. Jadi lek ngepek zahiri hadis niki berarti tukang nyembelih di sini sapi nggih. Sejuganya ya dibayar uang, kalau memang dia minta upah ya kita bayar uang. Tidak diambilkan dari bagian sembelihan itu. Kalau lebih aman dong ini. Tapi saya pun masih nggak koper mencosare apakah ini larangan tahrim atau larangan makruh. Babun juta sodaku di sodakono apa bijila lil budni pira-pira pakaiane pira-pira onto korban. Wabila kol hadatsana Abu Nuaim wal hadatsana Saif ibn Abi Sulaiman qala sami'tu Mujahidan yaqul hadatsani ibnu Abi Laila anna Aliyan satuni Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu hadatsaku nyeritani sapa Sayyidina Ali ing ibnu Abi Laila Abdurrahman qala dawu sapa Sayyidina Ali ahda korban cobaan Nabi sallallahu alaihi wasallam mi'ata badanatin ing 100 unta fa amarani maka perintah sapa Kanjeng Nabi ing ingsun biluhumiha ing pira-pira daginge pira-pira unta wae unta korban 100 ekor lho enggak kebalan tanggung. Kanjeng Nabi korban 100 ekor unta. Padahal sekarang unta itu regane ya sekitar ya 2.000-an lah, atau katakanlah 1.500 real. 1.500 leping 100 berarti piro kan? 1.500 leping 100 ya. Atau 50.000 nggih. Atau 50.000. 150.000 padahal per real itu sekarang kurang lebih 5.000. Di 150.000 ping 5.000 ketemu biro itu. Miliaran sudah. Ya memang nilai uang itu koyok ajian biyen. Kanjeng Nabi itu bayar mas kawin dan itu dianggap mas kawin yang paling murah perempuan di zaman itu. 500 dirham. 500 dirham uang perak. Niku tak nanti kalau hitung-hitung kalau kepingin nalikane mantenane soalah nih, wis tiru-tiru Kanjeng Nabi ben ngepek sunai Kanjeng Nabi mas kawin ini 500 dirham. Tak hitung ketika itu dirupiahkan pirang-pirang juta coba. Urung wis. Akhirnya ingin mas kawin tak juta mawon. Jadi mahal dulu nilai uangnya. Ya memang lain tempat lain. Sekarang kayak di Papua, Sisa negara dengan kita. Di Papua itu marung, saklungguhan itu wong siji entek 50.000. Biasa itu. Sego sak piring wedang 50.000. Itu biasa di sana. Sehingga saya ketika itu daripada tuku nangisor, kadang-kadang kita masih ragu-ragu karo warung di Papua ya gak warungnya wong sing Ghairul Muslim. Wis enak tuku nang pesawat ae. Pesawat mahal. Sak porsi itu sekarang mungkin sudah 1.000.
Ya bagi orang Jawa ya mahal, tapi bagi orang Papua enggak mahal, padha karo marung ning kono. Sudah wedange piro. Ini memang aku di pesawat paling gak 10.000 aku itu. Timbang akeh sing sami kali kula timbang marung anggur marung nang pesawat. Akhirnya kabeh-kabeh nang marung pesawat gak keduman. Keluwen kula akhirnya. Mereka wis entek sego di pesawat. Padahal dari Jayapura ke Makassar itu kurang lebih 3 jam. Ini Makassar golek sarapan akhirnya. Allah, nggih. Jadi Kanjeng Nabi korban 100 ekor unta. Fa amarani bi luhumiha maka perintah sapa Kanjeng Nabi ingsun kelawan pira-pira daginge kurban fa qasam tuha maka bagi sapa ingsun ing pira-pira daging kurban tuma amaroni nuli perintah sapa Nabi ingsun bijilaliha kelawan pira-pira pakaiane kurban fa qasam tuha maka bagi sapa ingsun ing pira-pira pakaiane kurban tuma bijuludiha nuli kelawan pira-pira kulite dadi daginge pakaiane terus kulite Fakosam tuha mongko bagi sapa ingsun ing pira-pira kulite kurban. Babun. Wa idh bawwa'na li Ibrahim makanal baiti alla tusyrika bi syai'a. Wa idh bawwa'na lan nalikane mapanaken sapa ingsun li Ibrahim kanggo Nabi Ibrahim makanal baiti ing dalem panggonane Baitullah alla tusyrik yen to aja musyrik sapa sira Ibrahim bi kelawan ingsun syai'an suci-wici wa tahhir lan nucekno sira Ibrahim baitia ing omah ingsun ane Baitullah Ka'bah litaifina kangge pira-pira wong kang tawaf wal qaimina lan pira-pira wong kang jumeneng salat wa ruk'i lan pira-pira wong kang ruku asujudi pira-pira wong kang sujud wa adzin lan ngabarono sira finasi ing dalem para manungsa bil haji kelawan haji yaitu kamu kepada teko sapa nas ing sira rijalan hale pira-pira mlaku sikil nggih niki rijalan kanggo jamae rajilun nane mlaku sikil hale pira-pira mlaku sikil wa ala dumirin lan ing saben-saben hayawan asale dumur hayawan sing diwetangi diklempetno supaya saben-saben hayawan ya yatina teko sapa nas ing sira mingkul fajjin saking saben-saben perjajahan amikin kang adoh. Ya, bayangkan sampai dari Indonesia kita haji ke sana. Mungkin daerah Muslim yang paling jauh itu ya Indonesia ya, paling jauh. Kita pakai pesawat perjalanan 10 jam lah minimalnya. Insyaallah. Jadi ternyata jamaah haji yang paling banyak dari Indonesia. Paling banyak. Cuma kadang-kadang rada dikai guyonan karo wong Malaysia. Karena kalau kita kan masih banyak yang pakai peci hitam kan. Kalau Malaysia kan jarang pakai peci hitam walaupun peci hitam juga pakaian nasional Malaysia. Jadi wong Malaysia cara Jawa Indonesia iki wong paling akeh. Nene pasar kebuk kumpul ireng, nene masjid kabati ketok kumpul ireng. Yakni semangatan belanja daripada sembahyang nang masjid. Ya enggak lah. Ya memang orang Malaysia lebih pateng daripada kita. Tapi seringkali orang Malaysia itu kak, tanya-tanya masalah fikih tanya kepada kita loh. Saya ya kita ya. Saya bilang saya ini orang Syafi'i makci. Sama saya orang Syafi'i juga. Tentang orang Malaysia. Memang Masya Allah Indonesia diakui di Malaysia. Pinter. Baik agama maupun sains, teknologi. Jadi kayak bangunan tol mulai dari insinyure sampai sing noto watune itu yang banyak. Hampir semuanya itu orang Indonesia sudah. Tapi yang maling ya orang Indonesia padha wae. Yang banyak masalah ya orang Indonesia.
Mingkul fajin amik dia syatu supaya untuk nakseni sapa nas mana fi aing pira-pira manfaat lahum kedua nas. Mereka bisa beli apa-apa di Mekah nggih. Bisa dapat oleh-oleh yang di negara kita enggak ada. Dan dulu itu Masya Allah hasil produksi yang baik-baik di sini masih belum ada. Orang haji sudah dapat. Umpamanya saya ingat potong kuku itu biar oleh-oleh jamaah haji gak nemu. Dan di sini belum dijual. Jamaah haji sudah pulang bawa oleh-oleh apa? Potong kuku. Radio yang bagus-bagus ya oleh-oleh haji. Itu yang manfaat duniawiyah. Sisi lain yang manfaat ukhrawiyah yaitu zikir. Wa yadhkuru lan zikir sapa nas ismallahi ing asma Allah fi ayamin ing dalam pira-pira dina maklumatin kang kinawruhan ala ma razaqahum ing atase perkara kang paling rezeki sapa Allah ing nas min bahimatil an'ami saking napa bahimah saking raja kaya ni hayawan ya. Fakulu maka mangan sira kabeh minha saking bahimatil an'am wa imulan awe mangan sira kabeh al baisa al faqir ing wong kang melarat nipun al faqir kang fakir wis melarat fakir. Temal yakdu nuli becik nekani sapa sinas tafasahum ing hajatin nas wal yufulan becik nughoni sapa nas nudurahum ing pira-pira nadharin nas. Bahkan Sayyidina Umar nadharnya masih kafir nadhar apa itulah gitu. Nadhar itikaf kalau enggak salah. Masih kafir dia. Bertanya ke Rasulullah, kalau dia nadhar si kafir napa kedah? Kula lampai si kafir kalau nadhar. Iyalah konono. Selagi itu nazar yang baik, bukan nazar yang mungkar. Kalau nggak salah nazar itikaf ini. Wal tawaf la becik tawaf sapa nas bil baitil atiq ing omah kang kuno. Omah kang kuno karena Baitullah itu lebih dulu daripada Baitul Maqdis. Kacau berapa puluh tahun gitu, kalau nggak salah 40 tahun apa 40 tahun apa 40.000 tahun rupanya. Jadi diterangkan bahwa pondasi Ka'bah itu sudah ada, pondasi Ka'bah. Gundukan sudah ada. Jadi Nabi Ibrahim ketika membuat Ka'bah tidak perlu menggali pondasi. Mereka wis ono pondasi itu ya sudah diciptakan oleh Allah atau sudah dibuatkan oleh malaikat sebelumnya. Sehingga Nabi Ibrahim itu tinggal meninggikan. Makanya di Quran disebut wa idz yarfa'u Ibrahimul qawaida minal baiti wa Ismail. Tinggal yarfa'u minal qawaid, meninggikan dari pondasi minal qawaid. Sudah ada pondasinya. Nah, ketika Ibrahim diperintahkan itu wa'adzin finnasi bil hajj, umumkan agar mereka sama haji. Nah, itu ada keterangan Ibrahim itu ketika memanggil umat manusia untuk haji itu di atas Jabal Qubais. Di atas Jabal Qubais yang sekarang jadi istana itu. Saya dulu sana masih belum jadi istana, masih berbentuk gunung Jabal Qubais itu. Memang ketika itu di puncak gunung itu ada mushola. Wong kono karena istilah mushola kabeh kono ngarani masjid. Diberi nama Masjid Ibrahim. Kami tanya-tanya Pak, itu memang dikatakan Masjid Ibrahim karena itu di situ tempat Ibrahim berdoa? Ya enggak, ya memang sing jariah gawe masjid itu jenenge wongi jeneng Ibrahim ketepaan. Dan memang dulu Ibrahim konon di situ di atas Jabal Qubais itu memanggil umat manusia. Nah, kemudian
diterangkan arwah umat manusia yang sudah diciptakan kan arwah itu. Sudah ada arwah. Jadi jasad belum ada, arwah sudah ada. Yang bersebutkan dalam hadis al-arwah junudun mujannada. Wis duwe grobol dewi-dewi. Lek sing cocok ya cocok padha penjahat, lek sing apik ya cocok karo arwah sing padha apik. Itu lek sing jawab sepisan ya haji sepisan, yang jawab bolak-balik ya hajinya bolak-balik. Sehingga dulu kita kalau ada orang haji gitu, mesti kita kalau pelepasannya tolong ya aku neng kono aku undangan. Dulu kalau undang Jabal Kubas itu naik kita Jabal Kubas. Sekarang nggak bisa gawe stam sama kerajaan. Jadi sekarang ini ya betul sekarang tambah cantik, tambah tertata, apik sekarang. Tapi sejarah itu habis sekarang. Sejarah habis. Ya memang Saudi sini kan nggak senang ngobrol sejarah kan. Karena tempat-tempat yang bersejarah itu kan mesti dikunjungi banyak orang. Terus orang-orang akan minta tabarukan di sana kan. Ya. Nah wong Saudi kan ngarani musyrik tabaruk gitu. Kempuri kabeh. Terus jadi gersang gitu loh, gersang. Untung ini sampai sekarang ini tempat lahirnya Nabi nggak dibongkar sampai sekarang. Karepe dibongkar saking wedi karo dunia internasional. Tapi kalau dalamnya Nabi entek wis dalamnya Nabi, dalam Sayyidah Khadijah habis sudah. Dulu kanjeng Nabi di belakangnya Sayyidah Khadijah ada jalan. Ada jalan ya saya sering ke situ dulu di Sukulel. Ada tulisannya Yukok Hajar. Yukok itu cara Jawa ini gang. Yukok Hajar, gang batu. Ternyata kanjeng Nabi sebelum dapat wahyu pertama irhasot ya, alamat-alamat hal-hal yang luar biasa yang ada pada Nabi itu diantaranya kalau lewat situ itu Nabi sering krungu assalamualaikum ya Nabi Allah, assalamualaikum ya Rasulullah ta'ala sapa sing muluk salam kaon tipe watu yang kirim salam kepada kanjeng Nabi. Akhirnya di tempat itu diberi nama sampai kemarin yang bisa di sana diberi nama apa? Gang Batu. Sekarang habis. Terus sebelahnya Gang Batu itu ada gundukan gitu. Gundukan itu dibuat di zaman Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Mengapa? Karena kalau ada banjir dari utara dari Hujun, aku ngarani kolor ya tekor makam Sayyidah Khadijah ya. Itu buanter ngidul. Dulu sampai terjadi ngintirno apa namanya makam Ibrahim sampai katut makam Ibrahim itu. Jadi ketika balikno itu kan nggak gampang karena harus betul-betul di tempat semula sampai begitu. Karena sunnahnya sholat ba'diyah tawaf kan di belakangnya makam Ibrahim. Jadi di mana posisinya? Nah, oleh Sayyidina Umar dibuatlah apa itu? Ya tangkis lah. Jadi perlunya biar air itu tidak langsung ke apa? Ke Ka'bah, tapi ke kiri kanannya Ka'bah. Sekarang udah nggak ada semua sekarang. Wa ma yu'adzib dzalik ay fam dzalik mutamakun ay ifam dzalik wa ma yu'adzim tasabawang ngakun sapa man hurumatillah ing pira-pira kehormatane Allah fa wa maka iya ta'zim hurumatillah khairun iku luwih bagus lahu ketuwi man inda rabbi ana ngatane pengareane man babu ma yakul bab rangno perkara kang mangan sapa wong minal budni sangka pira-pira hayawan kurban wa malan perkara tasaddaqo sedekah sapa wong wa qala Ubaidullah ambarani Nafi' an Ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma la yukalu ora den pangan min jaza isaidi saking balesani
hayawan buron wan nadzilan nazar wa yukalu lan den pangan apa mimma saking perkara siwa dzalik saliyane mengkono-mengkono mazkur wa qala ata yakulu mangan dapa wong wa yutimu lan awe mangan dapa wong menal anti sangka seneng-seneng. Paham kula niki lek ana wong kena denda karena menyembelih atau membunuh binatang buruan ya. Kita akan dilarang di Mekah atau walaupun belum di Mekah, tapi kita kalau sudah niat ihram, sudah berpakaian ihram kok sampai membunuh soet, membunuh binatang buron. Ya. Binatang buron dong, jangan salah paham. Lele bele wedhus, sapi, pitik itu bukan binatang buron, itu binatang Cina itu. Kalau bele itu gak apa-apa. Yang kena denda itu kan binatang buron, koyoto khimar wahsi, khimar liar itu loh. Yang biasanya warnanya lurik-lurik, zebra itu. Atau burung dara dan sebagainya. Makanya di sana burung dara banyak karena diharamkan kita menangkap atau menyembelih mereka. Berkembang biak cepat burung dara di sana. Itu kalau kita sampai membunuh atau menyembelih maka didenda seekor kambing kalau burung dara. Nah, ketika Anda membayar kafaroh membunuh atau menyembelih hayawan buron, Anda nggak boleh ikut makan. Anda nggak boleh ikut makan. Semenugo kalau nazar, jadi binatang ini saya buat nazar, saya buat korban, maka Anda juga nggak boleh makan. Tapi kalau tidak nazar, maka boleh makan, boleh membagi. Bahkan diterangkan dalam fikih seyogyanya kalau itu tidak nazar, seyogyanya Anda ikut makan sedikit, diniatin ngalap barokah binatang yang kamu buat korban. Wabila qala hadatsana Musaddad qala hadatsana Yahya an Ibnu Jurayd qala hadatsana Atha sami Jabir ibn Abdillah radhiyallahu taala anhu yaqul kunna ana sapa kita iku la nakulu ora mangan sapa kita min luhumi budnina saking pira-pira daging pira-pira korban kita fauqa salati mina dalam saandhuwure 3 dina mina farakhasa maka gawe kemurahan lana marang kita sapa an-nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala maka dawuh sapa kanjeng Nabi kulu mangano sira kabeh wa tazawwadu lan gawe sangu sapa sira kabeh akhirnya faakalna maka mangan sapa kita wa tazawwadna lan gawe sangu sapa kita kultu ngucap sapa ingsun le atok marang atok akola ana ta dawuh sapa rawi niki sapa sausiato Abdullah bin Jabir nggih Jabir bin Abdullah nggih akola ana ta dawuh sapa Jabir hatta jina sehingga teka sapa kita al Madinah ing Madinah kala dawuh sapa atok la ora gak dawuhan ngono koyo gak takon tapi ya gak apa-apa walhasil kalau Said Muhammad dawuhan ketika menerangkan hadis seperti ini. Jadi dulu memang awalnya mungkin banyak orang yang wow al-baisal apa? Al-baisal fakir. Ilingkang bais. Bais niku cirikane loro-loron kan. Loro-loron akhire kegeden jeneng kabotan jeneng. Dilih jeneng sing elek. Ya iki jeneng baisal fakir itu. Wis gak ngerti api jeneng Quran. Untung gak Fir'aun. Fir'aun kan di Quran. Jadi itu nama jelek melarat nggih. Fakir. Kanggo ben waras ya dilalai waras itu. Jamaah bais warga santri hati masih gawe jeneng elek gawe jeneng bahasa Arab berarti gak ketara lek jeneng elek. Tapi kalau di negeri Arab Ismakis siapa jeneng Baisal Fakir
Ketawai sama orang Arab itu. Cenah kok Baisal Fakir gitu. Jadi ketika itu masih banyak orang yang al-Baisal Fakir. Maka kanjeng Nabi berdawan ojo sampai telung dino haram. Artinya apa? Biar sahabat ini ndang entekno gitu loh, ndang didum. Ojo nyimpen. Jane wong keduman kabeh sing fakir-fakir niku keduman kabeh. Paham? Jadi ben ndang tek gitu. Tapi setelah cukup dan dunia Islam tambah sama, tambah lama, tambah sejahtera, akhirnya tidak diharuskan menghabiskan pada ayamit tasyrik. Bahkan oleh nyimpen, bahkan oleh nyangu, bahkan sembarang wis sampai diarani tasyrik. Mergo tasyrik manane mipi napa? Mipi dendeng kurban. Jadi sampai dendeng disimpan sampai setahun nggak apa-apa. Ini. Wabila qala bani hadatsana Khalid ibnu Makhlad qala hadatsana Sulaiman qala hadatsani Yahya qala hadatsatni Amrah qala sami'tu Aisyah radhiyallahu taala anha taqul kharajna matu sapa kita ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam da khamsin kedua 5 dino atau krono 5 dino bakina kang keri apa 5 dino min Dzulqa'dah sangko bulan Dzulqa'dah berarti tanggal selawe. Wala nuro lan ora diweruhna sapa kita ila haji ing haji. Ini tidak ada lagi kecuali untuk haji kita berangkat. Hatta idza danona sehingga nalikane parak sapa kita me Makkah sangka Makkah amara perintah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ing wong lam yakun kang ora ana iku mau setane man hajun apa korban idza tafa nalikane tawaf sapa man bil bait ing Baitullah tuma yahillu nuli tahallul sapa wong. Berarti sing gak nggawa korban mari tawaf silakan tahallul, berarti mereka menggunakan apa haji tamattu berarti umroh. Mari umroh tahallul nanti setelah waktu hari H wukuf di Arafah baru niat haji. Ihram lagi. Qalat Aisyah radhiyallahu anha, fadukhila alaina maka den lebokake alaina ing atase kita yauman nahri dalam jenenge nyembelih yakni tanggal 10 pas riyaya apa yang dimasukkan kepada kami bilahmi bakurin apa kelawan daging sapi. Ketika itu diberi daging sapi bukan onta. Fakultu mongko matur sapa ingsun mahadza iku apa utawi iki daging apa ini? Fakila mongko denaturaken apa pematur dzabahan nabi nyembelih sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam an azwajih saking pira-pira garwane kanjeng Nabi. Qala Yahya fadzakatu maka nutur sapa ingsun hadal hadis ing hadis il Qasim marang Sayyidina Qasim faqala maka dawuh sapa Qasim atatka teko sapa Aisyah ing sira bil hadis kelawan go hadis ala wajhi ing atase wajah hadis ini bener hadis itu sahih temenan bab dzabhi qabla halqi wallahu a'lam bishawab. Ya Rabbana atarafna bi annana tarafna wa annana asrafna ala ladha asrafna wa tub alaina taubah tafsilikum wasdurana